Social media tabuk o mangpliro viral ngai kasoi phekya Maharaja Bir Bikram Kishore Manikone asalma sanno rogoi thancha ka muthung jamani khumulongo kintu o thancha kap nanani bagai borok amsuke bangkha bir amsuke bangkha je amno samlungnani bagai terche jawan khoroksa lathi charge rekha bwrwi bwsa no tui ponjari phringmani mangpli kasa kasawui phekya o mangpli kasa phema bai nane thangnai bir bar lukurok belai jodi jaka a terche jawano ulo joto milugui kuthumui bulai mani mangpli bo kasawui phekya kisa jorani bagai thancha ka football muthagri rojaka a bulai mani tumplai mani mangpli kasa phemani pore dugui makhana norok o mangpli wo terche jawano kuthumui bulai mani public nane thangnai rok tai a terche jaban khoroksa bwrwi bwsa tujangno rifrigui buna naima haiba mangpli kasa phekya ganarok o mangpli nugui norok tam sanani ujung kisa comment kai sadi.